agpakata akon. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palampusan akon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Recuerdos de la vida. Naimbag ng orasyo amin, papagayam. Iti dayto agundaway, sa balimanan asura at tintay na awat, ito'y drama tayo. Ari Recuerdos de la Vida. Dayto ang nagsurat, kat nagapo, iti may samat, anaayat nagdangdangag. Akayat na tiaglingad, itinagan a J.R. Manipod Rizal, Nueva Ecija. Ngam sakbay ti amin alaan tayo man dayto agundaway. Apan ng kablaw kadagiti amin, ngagdangdangag kadagiti drama, ngar aramidan, ti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. May patpatangatang kadagiti pitong estasyon ti Bombo Radio, iti entero a Northern Luzon. Kastamat ang mga gan iti FB Live kan YouTube. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Alangarudan, intay man basaan ti surat ni Pagayam JR. Kastoy man ti surat na. Baby, letting go, deeply hurt. Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablawak man dagiti padak ngagdengdengeg iti drama yo dita Bombo Radio. Nang runa dagiti agdengdengeg dito'y drama Ari Recuerdos de la Vida. May sakmet kadagiti naayat ngagdengdengeg Tia Sofia. Kat naawi sakmamet ang nagsurat bareng mapiliyo met nga ikanbiag dito'y drama yo. Ilingat dakla kuman itinagan a JR ti Rizal Nueva Ecija. Iti agdama agtawon akon iti inam apulo ket upat. Ngem dayto insurat ko apakasaritaan ti biag ko ket napasamak manipod idi baruak paylaeng. Kastoy man ti rugiti amin, Tia Sofia. Loving too much. Sino din sangput mo di balay o idrabe? Tako maribuso kayo. Insangput ko ti asawak, Manong. Anya? Nangasawa ka, saan mo man lang imbagbaga kada kami? Nay, 40 kon, Manong. Masapol ka di pa nga ipakaambok kada kayo. Di mo't na ko nakidi ang mga asawa ak tulat ta. Oh, tagano mo't nga itinasawam. Nataangan mo't lang atan, akasking ka? 10 ataon ti baot mi, Manong. Ubing. Oo. Sino dagiti kadwa yung arod na simbang pait? Dagiti talong anak na, Manong. Binig a babae. Balo no insi na dati na asawam? Balo, Manong. Imbag takinayat na ka, katilag barbartek teraramidam? Makasapol kalat basit, san ka ngagsardeng? Aging kay ti, ay apay. Manong, amo kung ti kahit mo asawen, ngam nagkariak mat kinilor na, ngagbalbaliwak ka po ken ko ana. Rumbang lang, tasa nakas kanina ti mang biyag ito pat a tao. Ay, nagagat ni Lor na, Manong. Awan pilpilyon na apanggitan. Gatsi ka, anyang aro taramidam, tapnusan kang agsangsang girlatan iti asawam? Akat, ala ako man na bingay ko iti talon, tasakmat ng timang sukay. Kabaalam nga ta, kinunam edi akasadot mo tagtalon. Imbag, tanagmayat kamot lang nga siya, timang talon, ngam ti salda mo inuilakom.
Ay kat, bayabayan na ka manong tapno makasursuro ak. Ken tapno damot pang biyag ko iti putot ko. Putot! Saan nga taas yuman? Ha? Manong masikugan ni Lorna. Ah. Apat abula na yun. At danton anak mi. Ne. Nakamamwam king kwa na ya. Kaya benggit. Iso ti akin kukwa iti karinderya apang panganan mi. Ket kasanon ti karinderya na nun sangput mo meten dito Rizal. Impaima na pailang iti kabsat na manong. Lorna, agodo nga. Tamapanak umatang kadag iti mausar ko iti talon. Ada nga rod talonam. Tay impiar ko atawid ko kadag iti dadakkel mi. Kurang ang may sektarya day jay. Makaanay mo't nga ta pagbiyagan tayo. Kat kasanon ti inkarim ka dagiti anak ko. Ay ka, taas dagmat ti eskwilaan dito ay. Ituloy dalat ta ati panagadal ta. Nuan niya ti ko na, manglukat tayo ti karinderya. Ay sus, saan na nariwam dagiti tao dito yung agatang iti nailuto amasida. Tadanda ni amin abalbalay dito ay kat adda dagiti mulmura da anat nateng. Ken adupay ti dingwan da. Nadlaw ko nga rod nga ado ti kantina dito eh. Di kahit nasawan, ado mo ti agatang iti arak. When ado ti bartek dito eh. Iso nalaing ka nga uminom man niya. Ha? Ay kat, agyaman kakit di ay ti kinabartek ko. Sa anak ko man nga asawa ita. Agulimag ka man. Ammom, na asya anak lakin ka idi. Tadi mo mutin mayawid ti bagim no mabartek ka. Anyat amok nga no, naging mabartek ka lagayam idi. Tandagayam daka sa panggap mo kanyak. Ne, daka sa panggap. Apay nga rod asaan ka nagkitakit alaman. Di mo tagkapagapas ka ako namlakay. Masakit ti ulok. Nasubrak tinaginom idirabi akadwak ni pare Renzo. Kasta kalatan manipod pa'y sipod. Manon atawan tinapalabas. Ita, dakkelan ti kakaiso ng anak ta. Kasta kalatan? Katday ta ti pagdandanaga kaya. Nalipatam samot tin karim nga isardeng mo ti aginom. Agasam, dakkelan ti anak ta. Oh, grade 1 nanton. Hoy, Lorna. Ambom ka dino apay nga insublik ti panagin inom ko. Ha? Oh, apay. Sige, sungbatan ka. Apay akakudkodil dagiti talo nga anak mo ti potot ko. Idin to anapugutak alaman. Nagdakas daytan nga ibagbagam? Pagdua-dua anak? Anya kumat nakaskas daw di takat na po dawak mat? Awan man lang ang tinatawid na kanyak uray may sa. Anya tamok dita? Ha, no kastamot lang apagat atapan nakgayam amakilan lalaki. Ay, senyor, nasaysayat lang na pumanaw kami kadagiti anak ko kat itugot ko ti anak ta. San kakit di amabain iti bagim Siya akong ti mang bibiyag ka. Kat dagiti maapit mo bukbukudam yan inumulatan. Dagiti lako kiti store alino katak. Awanan, ta ipainom mo dagiti lako nga arak ngayon pupuunak. Ipapulutan mo dagiti dildilata. Amangan no nalipatamon, balay ko ti paggigiran nyo nga gina. Balay mo lang. Ngam agsirsirbi dagiti anak ko kin ka. Tagbalik ka pati nakal sa senyorito. Saan da dumadaw at kin ka iti kwarta niya? Nagkarit kan, dahito ti sapsapulam, ha? Anday ko, apay nagkabil ka kay! Puisit ka! Panawan na kan! Tatlamom! Nita! Nita ka! Hoy! Tirubata ka! Lorna! Agsubli ka! Apay,
Awanin na talaga tinabat-bati asimbang ti panunot mo, kabages. Saan man napakibiyangan, Manong? Biyag ko tayo to'y. Ulitin man ti kinunam. Madisnog ka kahit. Nakasingsingpetan ni bakit mo. Ha, kabilam gid din. Saan asikati masiknan dito'y, Manong? Anya saan? Nor arigan, ni bakit mo ti mang bibiyag kada kayo. Takas lauong ang nagtubo ti kinasadot mo. Agkarkarutanan dagiti rap mo. Ti maturtorturan ang mapanagdadalos. Aron bang laeng? Gapo iti pananglipot na kanyak. Pananglipot? Win! Amom ka di ti bagbagam? Manong bulsik ka kadi? Kas makita met. Saan mo kadi ama ilangaan ni Shelo? Duldog ka kit diya. Apay? Ha? Saan mo nga mo tagkwintay tal daw? Lawas kan bulan? Apay, awan la ka din pagkakitaan mo pagilasinan asak ti amana alaman. Oh! Gitam, dagita kasawa negro kan puraw. Nusan apuraw, nangisit ti anak da. Nusan na nangisit, puraw ti ubeng. Ay, langgong. Kayat mo kit din nga malataking ka, barbangisit. Ay, nusan ka ngagbalbalew. Putem, to'y bagaking ka. Ha? Agbyag kan to na kapimpiman, ka nagmaymaysa. Dagijay ti mapaspasamak kada kami, Tia Sofia. Basitla pagkurangak, agbinog kaw kami nga agasawa. Ung tanak tumutan, ti kapsat ko. Dagita ti pakakigkigtutan, dagiti anak mi. Anak mi kunak, ta iramraman kon akas anak, dagiti isyuman ko, gaputaw awagan dakmeten iti papang. Aging ka nga iti may sangal daw, nariingak ti kaawandan diti balay. Manipod idin, nagbiagak meten nga agsulsulo. Saan kami ngamin ang nagkasar kini Lorna, iso ang nalakalaeng ti panagsinami. Naglabas dagiti tawen nga awan damag ko kadagiti agiina. Kat iti may sa abigat a panagriing ko, kastoy man tinariingak. Gone somewhere. I have loved you. Nagsakit ti ulok. Papang, amo ka masapul yung tinapudot a kaldo. Iso ang nagluto at tilomi. Kanya ti aramidem ditoy. Ken kasano ang nakastrak ka dito'y balay ko. Adabukot ko at tulbag papangin tad ni mamang. Ulitag ti saludsod ko. Apay nga adda ka ditoy. Umayak lag bakasyon papang. Takailiw kayo una yan. Amo mati ka sa saad ko. Awan ipakan ko ken ka. Sa anak nga imay dito yung papang. Tapno agbalin apadagsin nyo. Ket, amo ni mamam nga umay ka ditoy. Saan nga amo ni mama papang? Pasaan ko akayat apagdanakan. Anya da ito awit mo. Kasla na imas Nay, papang. Apay aming mingmingan nakakasta. Bayat aming mingmingan ka. Makitak. Agkarupro pa ta. Wan mat papang. Iso ti ibagbaga ni mamang. Da kayo at talaga ti papang ko. Kay papanan na. Asyak ti maudam, anak ko. Pakawanan nak. Nulinaksid ka. Patsik launay. Kung saan ko pinagduado-duan ti imbaga ni mamang papang. May papan kanya. Uwan gayam. Aging kakano ka dito, anak ko. Dua alawas siguro papang. Kaya't kumat amakalangan dagiti sigod nakaubi nga kan dagiti kakasinsin ko dito Rizal.
O, sige. Dito ka pala nga, Rod. Sumra ka kiti trabaho. Anya? Ada trabaho yun, papang? Iti konstruksyon, tayo sumot ti sigod na trabaho. Saan kayo kadingag taltalunan? Oray kayat ko tiyagtalon ngam awan mo ti gastusek. Inasaldak manan kan angkel mo, Benji. Ti kakaiso na talon ko. Agluto ak nga rod iti balunin niya, papang. Tadi pa'y iso apaggastusan niyo. Agyaman anak ko. Ne, pare. Nakaranting ka man ngagtrabaho ita. Ay, mas ngamin ti pamigat ko, pare. Inlotuan nak ti anak ko. Adda ni Shelo, pare. Uwan, pare. Nasaya at ano kasta, pare. Ta nalagip na ka nga sa rungkaran. Isa, pasensya ka, ta. Sana ka makasurot iti awis mo. Awan parikot iti dayta, pare. No saan lang kumadakil tinabalik iti sweldok. Uray sana pela asumbreg. Takayat ko kumama na makadwa ti anak ko. Pudno dayta, pare. Kunada nga rod, balitok ti oras akadin na ti patpat tayo iti biyag. Well nga, Rod. Balagadyak inik ka niti importansya edi, pare. Wala. Saan ka unayin nga lumdaan, pare? Tinaskan, at daan kay ti gundaway, amang iparik na kinkwana ti kinaamam. Solnita mita dagiti nagkurangam. Husto ka, pare. Pare, ano kayat mo, ijay tayo langan balayyo nga ginom. Oh. Awan problema. Total, adutin sangpat ni Shelo nga abastok. Ha? Rabrabakin ka laang, pare. Anya napan nakabangar ko iti daydi akilla at apan nagpakita ni Shelo. Ti kakaisuna nga anak mi kini Lorna. Manipod idin inidjakon ti kanayo na panaginom iti arak. Nagtultuloy mo ti panangkan kantyaw kanyak dagiti kukumpadrek. Saan laang anam na minsan ti panagsubli-subli ti anak ko iti ayan ko. Kat ikakmat iti alawas na no adda kawadwadan wenno mairana ti panagsweldok iti trabaho. Kat iti panaglabas dagiti aldaw kastoy man dagiti simmarunupay apas pasamak. Change to turn dreams falling apart. Nagdaras lakid din ti panagtulid ti panawen, anak ko. Wan nga rod, papa. Saan ko pa'y kahit kumatiag subli ijay benggit ng kasapulan para da ijay panaginrol ko. Sapay maudi a semestre ko niti kinainhinyero. Pakawanan na anak ko. Tasan ka man la natulungan iti pan nakatunoy mo iti arapahap mo. Ad-ada nga rod ama inspirak ang makalipasin, papa. Tasika, ti pangisagutak, ti baligi. Wen, baligim nagpaiso. Ngam, awan mat na itulong ko. Lipatin nyo amin yung dagitan, papang. Ti dawat ko laang. Itatanarugian yun asar dengan ti anak. Ilayon nyo kuman. Sige, para ken kanak ko. Aramidak timbagam. Uwan gayam. Alaam da ito eh. Naimbaglaan hayon ti allowance mo. Awatag, papang. Taamok ang nagtaod iti kaunggam da ito eh. Namnamaag, papang, iti idadar ay munto inton agmartsaak.
May maglakit din ta, pinatkam ti awis ko ka, Lorna. Agyaman ak. Apay, adda ka di pala plano? Uno, adda ka di pala namnama mga sinubyanta? Aklunak. Ado tinagkurangakan ka. Agraman dagiti anak ta. Imbag na mo. Pakawanan na ko, ma, Lorna. No day ta pa makawan, JR. Saanan anas kan nga ibalikas? Wan, napakawan kan. Anya ko't maganap ko, no saan ka pakawanan kadagiti nararamid mo kanya? Ikanak ko maiti panawan ko. Tapno masulnitak dagiti ado ang nagkurangak kada kayo. Saanan anas kan day ta? Amangan no saan tumatla na sayat ti panagden nata. Nasaysayatan ti kastoy. Ikarikan ka. Agbalbaliwak. Nagkari kay din, JR. Manupay ka di akari. Lorna. Saanan, JR? Wen gayam. Amok. Umay tumanan iti ayan mo, ti anak ta. Adda ko may bagak, ngam. Nasaysayat no isunton ti mangibagakan ka. Kat sapay ko ma. Ta, saan mo apaayan no nyan tumantikid na nakid ka. Oray no ibagak asaan tan nga katuluyan iti kaano man. Shelo, anak ko. Nakaawag ka man? Ipakaamok ko mapapang, nga agkasara ko. Dahito iti may sa akapat gan apas at tibiyang ko papang. Ata kayo kuma. Sige, anak ko. Ipasiguradok, ado maraya kiti kasar mo. Ada imbaon ko nga umay mangsukon kada kayo papang. Siya kumang ado tias asikaswan mi papang. Maawatan ka. Katagyaman ta itilaksid ti inararamid ko. Saan nakalinaksid nga amam? At dayta kayo manan papang. Naglabas amin dagijayan. Ningay mamam. Adda ka di pamalubos na nga umatendara kiti kasar mo. Ni mama papang tinangibaga asaan ka aliplipatan a padarayan. Kunana anapatid daytoy apaset ti bag ko. Kat masapul ka nung adda kayo adwa amang bayabay kanya. Sige. Saan ko apaayan dahit akid daw ni mamam? Dwa abanti umay dita papang. Isurot yu da Uncle Benji kan Auntie Cora. Kan dagiti kakasinsin ko. Sige anak ko. Umay kami nga umay. Inatindarak ti kanlaysa ti kakaisuna nga anak mi kini Lorna tia Sofia. Iti daydi agundaway, kompleto kami. Kat addalat tamat panagbain ti riknag. Gapo, tanadlaw ko, awan man lad, tinaranyag anasirayak iti rupa ni Lorna. Akay ipapananday jay, ti kasla, impagpagapo na langan iti kasar ti anak mi, daydi apanagkita mi. Nagawid kami nga rod kadagiti kakabsat ko kadagiti kakaanakak nga kaslaawan anyaman ti amin anapasamak. Naglabas pa'y dagiti aldaw ket pimmudno ti kinuna ni Lorna iti daydi saan ana igagara apan nagsarita mi. Asaan kon amauray ti panagsinobyan mi pa'y. Ita lakaya kon tia Sofia. Marignak ti kinakawaw ti biyag ko. Ket kastay kunadan, awan ti umuna ababawi, no di adalatta iti udi. Nagpaay nga rod a rekwerdok, ti diploma ti anak ko. Nga insabit na iti diding ti balay ko, nga aging gaita isupay laeng ti pagnanaadak,
nupay mangrugimatan nga agrakaya. Alakastan, Tia Sofia, agyamanak itin kay panangidrama dito'y surat ko. To'y pagayam yo, J.R. Love someone new someday. Napintas mo't dahito pakasaritan ti biyag mo ngayon kain surat dito'y drama tayo, pagayam J.R. No maminsan, adda dagitay saan tayo ang mapuutan nga isawang, iti tao, ako na tayo nga napatag kada tayo. Ngam, saan tayo nga mo? Adagita na isawang, agbalin, akasla lemma, iti panunot da Apolos, adin tumapunas. Kat kasta tinapasamak kinilorna. Naminsan ang nagtalagkan ka, namimpinsan mo't anapukaw, dadya pa nagtalag, idi nariknanan, tisaam, wenno rigat, iti dennam. Kat alangarot, makunak, anagasat ka, God is good all the time, pagayam ko. Agyaman ka kini Apo Diyos, tabinigbig na ka ti anak mo, iti likodan, nagiti imbagbagam, kontra, iti mismo nga inana, maipapan, kan kuana. Alakastan, agyaman kamitin ka pa nagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan tinay drama asurat ni Pagayam J.R. Dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Ti surat ni J.R. katinornos ni Sagani Bermosa, iti materiksyon, deti Astudillo Aquino. Manipo diti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Be better.